El bruxismo es muy común en este momento, pero también hay que hacer común y contarles a todos cuál es la salida. Es relajar la cadera, porque la cadera tiene una relación directa con la mandíbula. Entonces, bailate la vida, mi amor, relaja, relaja, bailate la vida, y tenés que saber que si cambias la alimentación, no tenés gases y te movés bien la cadera, superás el problema y definitivamente lo superás.